travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker. Wi, ek travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker. Ek nou lame, nou va kiltiv nou later, nou pa retourn an aryer, nou avanse ver nou mister. Ek nou lame, nou a ekrir tou nou zistwar, nou bann rev, nou bann memwar, nou viktwar lor mare nwar. Ek travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker. Wi, ek travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker. Ek nou lame, nou bann zarm nou pou antere, nou pou devlop sosiete, nou pou koz koze lape. Ek nou lame, nou a lav lipie nou prosin, nou pou partaz nou dipin, bwar dan enn mem koup divin. Ek travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker. Wi, ek travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker. Ek nou lame, nou pou al ver nou prosin, kontan geri nou prosin, swiy larm lizie dan nou prosin. Ek nou lame, nou pou batir linite, mars dan lasolidarite, viv dan lamitie Bondie. Ek travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker, we, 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 we. Ek travay nou lame, nou a devlop nou later, nou a pran swin nou lekor, nou leker. Nou lekor, nou leker. Ek nou lame, nou va kiltiv nou later, nou pa retourn an aryer, nou avanse ver nou mister. Ek nou lame, nou a ekrir tou nou zistwar, nou bann rev, nou bann memwar, nou viktwar lor mare nwar. Ek travay nou lame, nou a devlop nou later. Yer, kontigne louvraz Bondie. Bonjour à tous. Merci de nous rejoindre sur la MBC TV et aussi ceux qui nous suivent sur la page Facebook de Kapav les Médias. En ce jeudi 1er mai, nous sommes heureux de vous proposer la messe dans le cadre de la fête du travail sous le patronage de Saint Joseph Travailleur. Bonne fête du travail à toutes et à tous. C'est la paroisse Notre-Dame des Anges Mahebourg qui accueille cette année le rassemblement diocésain. Le thème retenu est Travayer, anou kontign louvraz Bondie. La messe est présidée ce matin par l'évêque de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michaël Durhône. Bonne célébration à vous. Frères et sœurs, bonjour. Nou travay, se nou dignite, seki Pap Franswa ti rapel nou. Sakenn dantre nou, ki nou kontan nou travay ou pa, mem ninport ki metie nou fer, tou travay li presie. Tou travay li inportan pou nou e pou lasosiete. E kan nou fer nou travay avek bon ker, kan nou met Bondie an avan, Bondie pou kapav transform nou lavi. Tou travay kontigne louvraz Bondie. Me, malerezman, pena boukou ki konn sa linportans la. E sa fer enn derapaz dan travay. Boukou zenn pa resi rant dan lemond di travay parski zot inn anglouti par fleo ladrog. Ena osi bann materyalis, zot kraz lezot pou gagn promosion ou pou gagn plis larzan. Nou trouv osi dominer dan travay. Pena respe drwa imin, sirtou anver bann travayer etranze ki fer fas a boukou difikilte. Bann zanfan pe soufer labsans zot mama ek papa, ki provok enn dezekilib dan zot lavi. Anou ofer Bondie nou kalite, nou febles, e demann lagras pou ki sak travayer kontigne louvraz Bondie. Bonjour à vous toutes et à vous tous. Bonne fête du travail à vous tous. Donc, moi qui les uns les autres, monsieur le député, monsieur Apollon, soyez le bienvenu aussi. Nou kapav dir bonzour e bienveni a sakenn, sakenn de nos frères ici, anou dir zot bonzour e bienveni. Travayer, anou kontign louvraz Bondie. Me nou kontign louvraz Bondie osi dan manier nou viv nou lafwa par lagras nou batem ki rasanble nou, kan nou rekonet osi atraver Sin Zozef ki enn travayer devan Bondie, ki inn servi Bondie ziska bout. Anou tras lor nou sign nou lafwa, sign nou lesperans. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ensemble. Bondie Papa, tomem nou Kreater. Bondie Papa, tomem nou Kreater. Zezi to Garson, limem nou Sover. Zezi to Garson, limem nou Sover. To Lespri Sin, limem nou linite. To Lespri Sin, limem nou linite. Bondie kontan mwa, Bondie kontan twa, Bondie kontan nou. Bondie kontan mwa, Bondie kontan twa, Bondie kontan nou. La paix soit avec vous. Et avec votre esprit. Alor, nou remersie osi tou bann dimoun ki pe swiv nou atraver bann rezo sosio, atraver la MBC TV, ki pe retransmet an direk lames pou la fête du travail. Nou remersie osi chacun de vous. Nou remersie tou bann mouvman ki'nn prepar set mes, la CE, la JOC, la LOAC, osi l'Action catholique des enfants, epi bann pastoral des migrants. Nou dir zot mersi, chacun de vous, d'être là e ki zot inn ed nou avek Per Mangelor prepar, avek Per Jean-Bernard prepar set Eucharistie. Nou dir Zezi pardon. Pa touzour ki nou kapav kontign louvraz Bondie kouma to demann nou, Zezi. Pardonn nou par nou bann febles, nou pese, ki detourn nou de mision ki to'nn konfie sakenn de nou, pou kontign to kreasion, kontign louvraz ki to'nn donn nou. Anou dir twa mersi pou to pardon ki vinn geri sakenn nou leker. Bondie tandres ek konpasion, pardonn nou pou move regar ek nou bann parol blesan anver bann travayer etranze ki'nn kit zot fami pou vinn rod enn bouse manze dan Moris. Pardonn nou, Segner. Pardon pou manier ki nou servi pou gagn enn promosion, mont latet lezot pou gagn faver dan travay. Boukou servi zot pos pou fer dominer ek കർത്താവേ, നീ മനുഷ്യനെ ഏദൻ തോട്ടത്തിൽ കൃഷി ചെയ്യാനും പരിപാലിക്കാനും ആയി തിരഞ്ഞെടുത്തു. ലോകമെമ്പാടുമുള്ള നിരവധി പ്രകൃതി വിഭവങ്ങൾ മുഴുവൻ മനുഷ്യവർഗത്തിനും നീ സമ്മാനിച്ചു. എന്നിട്ടും അവ നമ്മുടെ സഹോദരീ സഹോദരന്മാരുമായി പങ്കിടാൻ ഞങ്ങൾ വിസമ്മതിക്കുന്നു. അതുവഴി നീ ഞങ്ങൾക്ക് നൽകിയതിൻ്റെ നല്ല സൂക്ഷിപ്പുകാരനാകാൻ ഞങ്ങൾക്ക് സാധിക്കാതെ പോകുന്നു. അതിനാൽ കർത്താവേ, ഞങ്ങളുടെ പാവങ്ങൾ പൊറുത്ത് ഞങ്ങളോട് കരുണയുണ്ടാകണമേ. Pardone nou, Segner. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Zezi, Bondie, nou Papa, ek Lespri Sin, donn nou lagras pou servi nou lakreasion. Anou dir li mersi pou konfians ki Bondie met dan nou. Anou remersie Bondie pou seki li ete ankor pou nou, enn Bondie damour, de joie et de paix. Anou sant pou li. Prions le Seigneur. Dieu créateur de l'univers, tu as donné au genre humain la loi du travail. En ta bonté, accorde-nous d'accomplir, à l'exemple du bienheureux Joseph et sous sa protection, les tâches que tu nous confies et de recevoir la récompense que tu promets. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu, pour les siècles des siècles. Quel que soit votre travail, faites-le pour le Seigneur. Lecture de la lettre de saint Paul apôtre aux Colossiens. Frères, par-dessus tout, ayez l'amour, qui est le lien le plus parfait, et que dans vos cœurs règne la paix du Christ, à laquelle vous avez été appelés, vous qui formez un seul corps. Vivez dans l'action de grâce. Et tout ce que vous dites, tout ce que vous faites, que ce soit toujours au nom du Seigneur Jésus, en offrant par lui votre action de grâce à Dieu le Père. Quel que soit votre travail, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur, et non pour plaire à des hommes. Vous savez bien qu'en retour, vous recevrez du Seigneur votre héritage. C'est le Christ, le Seigneur, que vous servez. Parole du Seigneur. My mouth will speak the praises of the Lord. Lord, you have been our refuge through all generations. Before the mountains were born, the earth and the world brought forth, from eternity to eternity, you are God. You turn humanity back into dust, saying, "Return, you children of Adam." May the favor of the Lord our God be ours. Prosper the work of our hands. Prosper the work of our hands. Le Seigneur soit avec vous. L'évangile Jésus-Christ d'après saint Matthieu. Zezi al dan vilaz kot li ti grandi e li koumans ansegn dimoun dan zot sinagog. Sa bann dimoun la ti etone e zot dir, "Kot li finn gagn sa kalite sazes la? Kouma li kapav fer bann bel bel mirak koumsa? Pa limem garson sarpantie? So mama pa Mari? So bann frer pa Zak, Zozef, Simon e Zida? Tou sa bann ser pa res isi avek nou? Me kot li finn gagn tou sa pouvwar la, li?" Zot refiz aksepte li. Me Zezi dir zot tou, "Enn profet, li onore partou, exsepte dan so prop pei e dan so fami." E li pa ti kapav fer okenn mirak dan sa landrwa la, parski zot lafwa ti feb. Acclamons la parole de Dieu. Alleluia. zot tou ki prezan azordi e ki pe swiv sa lames la atraver bann rezo sosio dan Moris, Agalega e Chagos, zot tou ki la, bann seki prezan, enn bonn fet di travay. Ki nou dan karo, ki nou dan biro, dan lotel, lor lamer, dan lesiel, dan laviasion, lor lamer avek tou bann travay ki ena, bann Morisien osi ki'nn al travay lor bann bato de krwazier, oubien ki nou travay dan lakaz, ki osi, petet osi, se enn travay kan osi nou bann om politik, ki osi enn fason dan Lasanble Nasional osi. Tou sa form de travay la, ki ou Morisien, ki ou travayer etranze, ki ou nou antreprener ou anplwayer, nou tou par nou travay pe kontign louvraz Bondie. Dan nou manier konpran travay, nou rekonet ki Bondie inn koumans travay avan nou bann imin. Louvraz Bondie vedir tou seki nou resevwar kouma enn don Bondie. Lesiel, later, lamer, resours natirel, tousala, nou resevwar li kouma enn don. Se pa bann imin ki'nn fer li, nou resevwar li de Bondie limem. Kan Bondie travay, so louvraz bon ek zoli. Bondie kre bon kiksoz. Tou seki Bondie inn kree bien bon. E dan louvraz Bondie ena nou bann imin ki li'nn kree pou enn mision bien presi, kontign travay so kreasion. Bondie fer nou vinn so pli pros kolaborater. Bondie inn kre bann imin pou kontign so louvraz, so travay. Kouma Bondie fer nou kontign so louvraz? Dan tou bann kreatir lor sa later la, Bondie inn konfie so travay pou ki nou bann imin kontign transform seki li'nn donn nou. Akoz samem, dan Levanzil ki nou fek tande, bann abitan Nazaret prezant Zezi kouma garson sarpantie ki travay ar so lame. Avek Zezi, Bondie inn vinn lor later kouma enn imin e kouma tou imin finn aprann enn metie e li'nn transform dibwa pou konstrir bann sarpant pou lakaz. Parski Zezi ki Bondie limem inn travay avek so lame, nou travay ena boukou valer devan Bondie. Kar par nou travay, nou pe kontign louvraz Bondie. Nou dekouver nou dignite. E se sa li ki bien inportan, kifer Bondie inn donn nou sa gran don pou kontign so louvraz la, me atraver nou travay, nou pe dekouver dignite ki Bondie inn donn sak et imin. Nou ena nou plas dan proze lamour Bondie. Lepap Franswa ti rapel nou ki nou dignite pas par nou travay. Pa parski ou bizin rod enn travay, ou bizin aksepte tou kalite kondision ki pa respekte ou dignite. Kan nou pe kontign louvraz Bondie, nou refiz ki travayer explwate ou ki nou bann frer ek ser travayer etranze trete kouma bann zouti, kouma enn masinn. Zot osi, kouma enn imin, merit mem respe, parski Zezi limem inn donn tou bann imin so valer sakre. That's why we are very happy to have our migrants here, those who are from different countries coming abroad to work in Mauritius. We want to thank God for your presence here, and we know that you also, you are doing your work here in Mauritius and trying for us, working in our country. And therefore, you have the same respect and dignity as every worker in Mauritius, and we want to tell you that we pray also for you, for your family, those who have not come with you here in Mauritius. Anmemtan ki nou pe defann respe bann travayer dan zot dignite, Lepap Zan Pol II dir nou ki li inportan si nou fer nou travay avek lonette, avek serye ek enn konsians profesionel. Kouma nou bien tande dan premie lektir, li dir nou, quel que soit votre travail, fer li de bon cœur, comme le Seigneur, et non pour plaire aux hommes. Se sela ki pou nou, kan nou dir enn travay ki nou fer avek lonette, serye ek enn konsians profesionel. Par nou travay, nou nouri nou fami e nou kapav viv enn solidarite kan nou soutenir bann pli frazil nou sosiete. Par nou travay, nou pe devlop nou kapasite e nou pe kontribie ki lasosiete ek lemond kot nou pe viv vinn pli bon. Par nou travay, nou anvi gagn gou pou fer kiksoz. Li bien inportan dan travay osi, kouma ou gagn gou pou fer kiksoz. Parski defwa, mo konsian ki defwa bann dimoun dir mwa, "Be Monsegner, zordi lipie koumadir lour, koumadir met beton. Pou al travay pa fasil, anvi zet sik." Me tousala ena. Koumadir defwa travay la nou pa anvi fer li, pa anvi get figir patron. Patron osi pa anvi get ou figir, parski ou figir osi dan pins kan li get ou. Koumadir ena tousala ki, koumadir, ena enn fason, defwa, se vre, ki gagn gou dan travay, le bi mem ki Bondie inn donn nou so kreasion, se ki nou gagn gou dan seki nou fer e seki nou viv, kouma nou kontign so louvraz. Nou bizin rekonet ki bann antreprener ek bann anplwayer pe kontign zot osi louvraz Bondie, kan zot prodwir larises, kan zot pe kre lanplwa. Nou remersie Bondie pou bann anplwayer ki zordi pe partisip dan devlopman enn landrwa kot zot donn travay bann dimoun dan sa rezion la. Li bien inportan osi ki enn devlopman li fer osi otour lakominote ki viv la. Larezion isi de Mahebourg ti bien touse par Wakashio. E kouma ti ena bann devlopman, bann antreprener, bann dimoun ki pans inpe lanplwa, inn konn fer enn devlopman integral pou ed bann dimoun osi retrouv lanplwa, parski boukou dimoun ti dan pins sa moman la, ti aret lapes, ena dimoun pa ti pe kapav kontign zot travay peser ou ot travay, zot ti perdi zot travay. Me kouma enn antreprener, bann desider inpe dan antreprenarya, inn konn osi ratrap sela e kre enn devlopman tou integral dan landrwa pou ki bann dimoun larezion isi kapav viv bien, omwin kapav devlope. E se poukwa, kan zot donn travay bann dimoun dan enn rezion, ou kan zot pe ed bann dimoun lans enn ti biznes dan artizana, dan patisri ou prêt-à-porter, li enn fason tir bann dimoun dan lamizer. Nou kontign louvraz Bondie kan ansam travayer ek anplwayer, nou viv lasolidarite e bann relasion ki pli vre ek fraternel. Me malerezman, pa tou travay ki kontign louvraz Bondie. E ki nou bizin fer? Dan travay, ena bann ka darselman, defwa sikolozik, seksiel ou verbal, ki fer dimoun degout zot travay. Sa osi nou bizin rekonet, dan lemond di travay, ena sa osi. Kan arselman, ki, kouma dir, nou santi osi sela, ki enn dimoun, li pe arsele dan so travay, presion lor li, fer li, kouma dir, pe degout travay la, e finalman osi, petet sa ziska, inn arive dan sertenn sitiasion, arive ziska swisid de la personn. E nou bizin konsian ki sa osi, la, li pa amenn kontign louvraz Bondie. Kan kominalis inflians bann rekritman dan enn travay, li poz problem. Pa get konpetans, me get ou nom, ou landrwa kot ou sorti, oubien ki ou kiltir. Me kan li koumsa, la, sa amenn bann diskriminasion ek bann inzistis. E nou bizin rekonet sa osi ena, ki ena dan nou realite morisienn e ki nou viv sela. Ti ena enn santer ki ti dir sa, kouler ek nom ki divan. E li dir sa bien, parski li dir koumsa, tou diplom ki ena, kisannla inn servi, parski kouler ek nom ki divan. E se sa enn kestion osi ki nou bizin rekonet, sa arive osi, sa bann sitiasion. Kot la, li pa louvraz Bondie, sa. Me mo remersie Bondie pou tou sa bann asosiasion ki sansibiliz bann travayer lor respe zot drwa ek zot dignite. Lalwa travay inn konn enn mizazour, me li inportan ki ena bann formasion lor lalwa travay dan Moris. Parski li inportan kan ou bizin konn ou drwa, me konn osi ou devwar, biensir, me de pli an pli, kouma petet avek tou sa bann asosiasion non ONG oubien atraver nou bann asosiasion isi, GFO, LOAC, JOC, Foi et Vie dan mond indepandan, les migrants. Kouma nou fer osi sansibiliz dimoun lor lalwa travay, konn ki ete sa lalwa travay la. Parski se vre, li pe evolie ase vit, E defwa bann dimoun kapav pa tro konsian ki pe demande e ki defwa ki bann lalwa permet ou ki pa permet. Nou pa pe kontign louvraz Bondie kan par nou travay nou pe detrir lanvironnman ek lanatir. Nou rezion Moris, Agalega ek Chagos, enn rezion ki an danze o nivo ekolozik. Problem delo kapav vinn enn problem bien inportan. Detrir bann lafore pe amenn bann konsekans bien grav, lasesres, lerozion later, inondasion. Moris, nou pa alabri de tousa. E li osi lie o mond di travay. Se poukwa Lepap Franswa, dan so tex Laudato Si sur lekolozi, li invit dan sa kriz ekolozik la pou viv enn konversion, pou met an plas enn ekolozi integral, enn devlopman ki respekte lanatir, ki sansibiliz lapopilasion lor bann konportman responsab dan tretman bann dese, pou ki nou evit enn deziem, sa fwa la, mor sikoz ki nou fek kone. Ou kan replant bann plant andemik avek enn asosiasion dan legliz ki zot fer bann tiny forest, se enn fason pou rekonstrir lanatir e so ekolozi. Li inportan ki enn lanvironnman kot nou travay osi, li an sekirite e osi non polian pou lasante bann travayer. Sa li bien inportan osi. Pran swin lasante des uns et des autres dan lemond di travay kot nou travay, li inportan osi o nivo lasante bann dimoun. Anou rann gras avek Sin Zozef, ki enn lexanp pou tou travayer. Depi le 1er me 1955, Legliz Katolik selebre Sin Zozef antan ki sin patron bann travayer. Se Lepap Pi 12 ki'nn proklam sa fet la. Lepap Pi 12 inn pran sa desizion la parski li ti anvi rapel nou ki Sin Zozef ti pe gagn so lavi par so travay san pantie. Par Sin Zozef, tou travayer rekonet ki so travay sakre. Par nou travay, nou kontign louvraz Bondie kan nou gagn nou bouse manze, nou soutenir nou fami e nou o servis lasosiete. Bondie inn donn nou Sin Zozef kouma enn lexanp, enn dimoun ki'nn bien fer so travay par so limilite, so lonette, so devouman pou so fami e so fidelite anver so Bondie. Azordi, kan travay pe vinn difisil akoz bann linzistis, destriksion lanatir ou mank konsiderasion pou bann travayer etranze, mo krwar ki nou rekonet osi difisil osi dan bann sitiasion kot ladrog osi detrir. Kan enn dimoun ki ti kapav bien, mo ti pe lir sa ladernie fwa, ena dimoun boukou bon diplom, bon travayer, me kouma ladrog inn detrir li, inn detrir so fami. Sa, mo krwar nou pa kapav pa insansib a sa ki pe pase. Kouma sa dimoun la zordi, be, kouma limem li resanti li dan so led, so dignite. Akoz samem, Sin Zozef donn nou kouraz pou konbat, pou pa bes lebra. Akoz samem, nou kapav met nou debou. E nou sant ansam, diboute, anou marye pike, nou lite pou saki nou krwar, anou travay lame dan lame, fer ansam enn mond ere. Se sela ki to pe demann nou, Segner, kan nou pe kontign louvraz ki twa to'nn kit dan nou lame bann imin. Anou sant ansam. Diboute, anou marye pike pou nou travay e lit pou lazistis. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Anou proklam ansam nou lafwa, pou nou kapav konstrir ansam nou lesperans, nou linite. Mo krwar dan Bondie Papa Toupwisan, Kreater lesiel ek later. Mo krwar dan Zezi Kri, so sel Garson, nou Segner, ki finn forme par Lespri Sin, finn pran nesans depi Lavierz Mari, finn soufer lepok Pons Pilat, finn krisifie, finn mor, finn desann dan fon later. Le trwaziem zour, li finn resisite parmi bann mor. Li finn mont osiel, li pe asiz dan drwat Bondie Papa Toupwisan, kot li pou revini pou ziz bann vivan ek bann mor. Mo krwar dan Lespri Sin, Legliz Sin Katolik, lakominion bann sin, pardon bann pese, larezireksion ek lavi eternel. Amen. Travailler et confier notre prière aussi dans ce que nous sommes en train de devenir dans le monde du travail. Seigneur, tu nous donnes cette grâce aussi de nous tourner vers toi. Alors, dans confiance et dans nou lesperans, anou ofer Bondie nou lapriyer iniversel. An sa lane zibile la, nou tourn nou ver twa, Papa, pou ki patron ek travayer mars ansam pou sov nou lamezon komin, kot fer bon pou viv, ki nou avanse pou protez lanatir ek fer respekte dignite bann zom ek fam dan lekosistem travay plis valorizan. Nou priye twa, Segner. Nous prions pour que les travailleurs migrants trouvent un accueil favorable à Maurice, en malgache. Nous, travailleurs migrants à Maurice, souhaitons te confier les réalités que nous vivons. Nous avons fait des choix forts, quitter nos familles et partir pour une terre que nous ne connaissions pas, afin d'y travailler. Accorde-nous de trouver un accueil favorable en cette terre mauricienne, de pouvoir contribuer à son essor économique et d'y être reconnus à notre juste valeur. Seigneur, nous te prions. Tompo, izay mpiasa mpifindra-monina eto amin'ny Nosy Maurice, maniry sy matoky Anao, ary ankininay Aminao ny zava-misy iainanay. Nisafidy izahay ny handao ny fianakavianay, hivahiny ho aty amin'ny tany tsy fantatray ity, hitady fivelomana, hitady izay mahasoa. Koa mba omeo anay ny fandraisana sy ny fifandraisana tsara eto amin'ity nosy ivahinanay ity. Irinay no hanomezanao fahafahana hitondranay ny anjara birikinay ho fampandrosoana ara-toekarena eto amin'ny Nosy Maurice. Sy mba ho fantatra eto ny lanjan'ny asanay. Tompo ô, henoy vavaka izahay. Bondie Papa Kreater, nou konfie twa tou seki to'nn kree, lanatir avek tou bann zanimo ek plant, bann zom ek fam. Donn sak dimoun to kouraz, to lespri, to lafors ek to lalimier pou ki nou kapav fer bann aksion pou kontign louvraz ki Bondie Papa, ki Bondie tomem inn koumanse. ki nou kapav amenn lesperans dan lemond kot nou pe viv. Ansam nou priye twa, Segner. Écoute toutes ces prières qui montent vers toi, Seigneur, et celles qui sont au fond de nos cœurs. Toi qui fais confiance à chaque être humain en lui donnant la grâce de poursuivre l'œuvre de ta création, donne-nous aussi cette grâce de pouvoir voir tes bienfaits dans ce monde, afin que nous devenions des témoins, des ouvriers de ton royaume, de fraternité, de justice et de paix. Guide-nous, Seigneur Jésus, toi qui vis et règnes avec le Père et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Avek sa dipin e sa divin ki pou vinn to lekor, Segner, nou ofer twa nou bann dirizan. Nou ofer twa nou bann anplwayer. Nou ofer twa tou bann travayer. Nou ofer twa osi tou dimoun ki san anplwa. Nous ensemble, au monde, offrir le sacrifice de toute l'Église. Dieu, source de toute miséricorde, regarde les présents que nous déposons devant toi en faisant mémoire du bienheureux Joseph dans ta bonté. Permets que ces offrandes deviennent le secours de ceux qui te supplient, par le Christ notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Élevons notre cœur. Nous le tournons vers le Seigneur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Cela est juste et bon. Vraiment, il est juste et bon pour ta gloire et notre salut de t'offrir notre action de grâce toujours et en tout lieu, Seigneur, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant. En fêtant saint Joseph, c'est à toi que nous devons rendre hommage, toi que nous exaltons et que nous bénissons. Car il fut l'homme juste que tu donnas comme époux à la Vierge Marie, la Mère de Dieu. Il fut le serviteur fidèle et prudent à qui tu confias la Sainte Famille. Il veilla comme un père sur ton Fils unique, conçu par la puissance du Saint-Esprit, Jésus-Christ notre Seigneur. Par lui, les anges célèbrent ta grandeur et les esprits bienheureux adorent ta gloire. Par lui s'inclinent devant toi les puissances d'en haut et tressaillent d'une même allégresse les innombrables créatures des cieux. À leur hymne de louange, laisse-nous joindre nos voix pour chanter et proclamer. Tu es vraiment saint, Dieu de l'univers, il est juste que toute la création proclame ta louange, car c'est toi qui donnes la vie, c'est toi qui sanctifies toutes choses par ton Fils Jésus-Christ notre Seigneur, avec la puissance de l'Esprit Saint. Et tu ne cesses de rassembler ton peuple afin que du levant au couchant du soleil, une offrande pure soit présentée à ton nom. C'est pourquoi nous te supplions, Seigneur, de consacrer toi-même les offrandes que nous apportons, sanctifie-les par ton Esprit, pour qu'elles deviennent le corps et le sang de ton Fils Jésus-Christ notre Seigneur, qui nous a dit de célébrer ce mystère. La nuit même où il fut livré, il prit le pain. En te rendant grâce, il dit la bénédiction. Il rompit le pain et le donna à ses disciples en disant : Prenez et mangez-en tous, ceci est mon corps livré pour vous. Nou dan lazwa, parski Bondie finn fer mervey pou nou. Nou dan lazwa, parski Bondie finn fer mervey pou nou. De même, après le repas, il prit la coupe, en te rendant grâce, il dit la bénédiction et donna la coupe à ses disciples en disant : Prenez et buvez-en tous, car ceci est la coupe de mon sang, le sang de l'alliance nouvelle et éternelle, qui sera versé pour vous et pour la multitude en rémission des péchés. Vous ferez cela en mémoire de moi. Nou dan lazwa, parski Bondie finn fer mervey pou nou. Nou dan lazwa, parski Bondie finn fer mervey pou nou. Ansam. Nou dan lazwa, parski Bondie finn fer mervey pou nou. Anou proklam nou lafwa. En faisant ainsi mémoire de ton Fils, de sa passion qui nous sauve, de sa glorieuse résurrection et de son ascension dans le ciel, alors que nous attendons son dernier avènement, nous t'offrons, Seigneur, en action de grâce, ce sacrifice vivant et saint. Regarde, nous t'en prions, l'oblation de ton Église, et daigne reconnaître ton Fils qui, selon ta volonté, s'est offert en sacrifice pour nous réconcilier avec toi. Quand nous serons nourris de son corps et de son sang et remplis de l'Esprit Saint, accorde-nous d'être un seul corps et un seul esprit dans le Christ. Que l'Esprit Saint fasse de nous une éternelle offrande à ta gloire, pour que nous obtenions un jour l'héritage promis avec les élus. En premier lieu, la bienheureuse Vierge Marie, la Mère de Dieu, avec saint Joseph, son époux, bienheureux apôtres et glorieux martyrs, tous les saints et saintes qui ne cessent d'intercéder auprès de toi et nous assurent de ton secours. Et maintenant, nous te supplions, Seigneur, par le sacrifice qui nous réconcilie avec toi, étends au monde entier le salut et la paix. Affermis ton Église en pèlerinage sur la terre, dans la foi et la charité, en union avec ton serviteur, notre évêque Jean-Michael, ici présent, l'ensemble des évêques, les prêtres, les diacres et tout le peuple que tu as racheté. Écoute en ta bonté les prières de ta famille que tu as bien voulu rassembler devant toi. Dans ta miséricorde, ramène à toi, Père très aimant, tous tes enfants dispersés. Pour nos frères et sœurs défunts et pour tous ceux qui ont quitté ce monde et trouvent grâce devant toi, nous te prions. En ta bienveillance, accueille-les dans ton royaume, où nous espérons être comblés de ta gloire, tous ensemble et pour l'éternité. Par le Christ notre Seigneur, par qui tu donnes au monde toute grâce et tout bien. Par lui, avec lui et en lui, à toi, Dieu le Père Tout-Puissant, dans l'unité du Saint-Esprit, tout honneur et toute gloire pour les siècles des siècles. Se poukwa nou kontign to travay, to louvraz, to kreasion sak zour, Segner, kan nou dir twa, donn nou sak zour dipin nou bizin. Alor, anou donn nou lame an frer ek ser, anou priye ansam Bondie nou Papa. Segner Zezi Kri, to ti dir to bann apot, to dir sakenn de nou ki la se matin, mo les zot mo lape, mo donn zot mo lape. Na pa get nou pese, me get lafwa to Legliz, pou ki to volonte akonpli, donn nou touzour to lape e gid nou semin ver linite, twa ki regn pou lesiek desiek. Amen. Que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. Et avec votre esprit. Frères et sœurs de la charité du Christ, donnez-vous la paix. Voici l'agneau de Dieu, voici celui qui enlève les péchés du monde. Heureux les invités au repas des noces de l'agneau. Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir, mais dis seulement une parole et je serai guéri. Que le corps et le sang du Christ nous gardent pour la vie éternelle. Est-ce que tu veux que j'aille ici ? Nous sommes au moment de la communion. Si vous nous rejoignez à l'instant, nous sommes en direct de l'église Notre-Dame des Anges à Mahebourg, dans le cadre de la fête du travail, sous le patronat de Saint Joseph Travailleur. Messe présidée par Monseigneur Jean-Michael Durhône. La liturgie est préparée et portée par la CDMO, la Commission diocésaine du monde ouvrier, qui regroupe l'Action catholique des enfants et des adolescents, la Jeunesse ouvrière chrétienne, la Ligue ouvrière d'action catholique et Groupement féminin ouvrier, en collaboration avec Foi et Vie et la Pastorale des migrants. Message du Mouvement mondial des travailleurs chrétiens à l'occasion de la célébration de la Journée internationale du travail en ce 1er mai 2025. Depuis 1890, le 1er mai est connu comme une journée de manifestation et de revendication des droits des travailleurs. Il est aussi une journée de célébration des acquis et des réalisations de la classe ouvrière. À cette occasion, le Mouvement mondial des travailleurs chrétiens invite ses membres à se joindre aux autres travailleurs du monde entier afin de toujours attirer l'attention sur la dignité et les droits de ceux qui travaillent, de condamner les situations dans lesquelles cette dignité et ces droits sont violés et d'aider à guider les changements afin d'assurer un progrès authentique de l'homme et de la société. La dignité de manger le fruit de notre travail. À l'heure où notre monde doit faire face à quelques bouleversements géopolitiques significatifs, les quelques bénéficiaires du mode de production capitaliste feront tout pour s'auto-protéger. La vie et la dignité des travailleurs de la classe populaire vont encore se dégrader, car ces derniers sont perçus comme des outils dont on peut se débarrasser pour faire des économies. L'accaparement de la moitié des richesses mondiales par 1 % de la population mondiale crée des inégalités qui tuent les plus pauvres. Selon les spécialistes, cette violence économique n'est pas un hasard, c'est le fonctionnement actuel de notre société. À cela s'ajoutent les inégalités salariales entre les femmes et les hommes et des salaires inférieurs à la moyenne nationale par un niveau d'études équivalent. Nous comprenons alors les jeunes expatriés pour les études qui ne souhaitent pas revenir travailler dans leur pays natal. Alors, pourquoi manifester le 1er mai, disent certains. Les petits ont le sentiment qu'ils resteront toujours petits. Leur espoir d'un meilleur lendemain s'amenuise. Que vais-je faire dans la rue si nous ne sommes pas écoutés ? Est-ce que cela en vaut la peine ? Oui, nous devons, en tant que citoyens actifs, être présents dans la rue pour montrer notre désaccord avec un système économique qui tue les travailleurs. Nous devons montrer que nous sommes solidaires de celles et ceux dont les fins de mois sont de plus en plus difficiles. En tant que chrétiens, en tant que baptisés, nous devons soutenir la défense des plus petits, ceux qui subissent des injustices, les inégalités et les discriminations. Nous devons soutenir le droit à la dignité et au travail décent pour toutes et tous, dans l'amour et la solidarité. Un véritable programme de vie. Le 1er mai, c'est aussi la fête de Saint Joseph, ouvrier, travailleur, artisan, symbole de la dignité selon le pape. Prions-le pour que chaque travailleur trouve ou retrouve la valeur de la dignité, la joie de ce qui signifie manger le pain qui est le fruit de son travail, et que nous trouvions des chemins qui nous engagent à dire : aucun jeune, aucune personne, aucune famille sans travail, dixit le défunt pape François. l'équipe de préparation de la messe, remercier la paroisse, les paroissiens, le vicaire, le curé Notre-Dame des Anges pou zot akey. À vous, Monseigneur Jean-Michael, merci pour présence parmi nous, car c'est un grand signe pou sa zour kot nou rann gras, omaz a bann travayer pou zot kouraz, zot perseverans. Me osi, nou pans bann frer ek ser ki pe rod enn travay. Mersi a bann pret, laik, omonie ki finn vini. Zot prezans, se enn soutien o mouvman servis ki zot akonpagne. Mersi a la MBC, Studio Kapav, ki permet boukou dimoun, travayer, zot bann zanfan, ek bann frer ek ser ki'nn perdi ou gagn difikilte dan zot travay, pou swiv sa lames la. Mersi a Lavi Katolik pou so prezans. Mersi a tou bann dimoun ki'nn tenir a et prezan a set mes. Nou pans bann manm de dirizan, bann anplwayer, bann travayer ek bann ki pe rod enn travay. Mersi a tou bann bienfeter ki'nn ede dan lapreparasion de lames, a bann servis pandan lames, koral, anfan de ker, ek bann bienfeter ki'nn ed nou pou enn ti kolasion fraternel apre lames. Se bann travayer ek sirman bann frer ek ser ki pe viv bann difikilte pou trouv enn travay. Segner Zezi, nou remersie twa pou sa moman de gras e de kominion ki nou'nn viv par le pain partagé, pou benediksion resi. Mersi pou to parol ki nouri nou lespri. Ed nou e donn nou tou kouraz pou kontign louvraz to kreasion. Nou pans bann dirizan, bann anplwayer, bann travayer e bann frer ek ser ki pe rod enn travay. Zot tou louvraz ki Bondie finn fer. Beni, beni Lesegner. Zot tou bann zanz, mesaze Bondie. Beni, beni, beni Lesegner. Tou bann lesiel ki Bondie finn fer. Beni, beni, beni Lesegner. Donn li laglwar, sant so grander pou leternite. Zetwal, planet ki limite. Beni, beni, beni Lesegner. Zot tou lapli avek laroze. Beni, beni, beni Lesegner. Zot tou labriz ki ape soufle. Beni, beni, beni Lesegner. Donn li laglwar, sant so grander pou leternite. Vinn rann glwar. Prions le Seigneur. Tu nous as rassasiés, Seigneur, des joies du ciel, et nous te supplions encore, fais-nous témoigner comme le bienheureux Joseph de la charité que tu as répandue dans nos cœurs, et nous goûterons pour toujours le fruit de la paix. Par le Christ notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles. Ankor enn fwa, mersi a zot tou. Nou pou kontign nou bann letan di zibile ki Lepap Franswa ti lanse le 24 desam. Fevriye, sete zibile de lafami. Mars, sete zibile pou le personn malad. E avril, sete zibile de zenn. Se mwa de me, se zibile de travayer. Nou bien kontan ki nou pe koumans par lames di travay. Nou pou ena le zibile de travayer ki li pou fer a Grand Baie, Saint-Ange Gardien a Grand Baie. Donk, le 18 me, dimans 18 me, zot tou invite. Nou pou ena osi enn lot letap o mwa de me. Mo pou les mintnan le viker episkopal, Per Gérard Mongelard, dir zot, parski li konsern, nou pe koz le travay, me le travay, li dan enn sosiete, li kestion sosial. Alor, Per Gérard pou dir nou inpe pou le 24 me, kouma nou pou viv sa, lasiz, seki nou pou apel lakestion sosial. Bonjour à vous tous. Nou kapav asize, nou fatige la. Alor, nou finn perdi enn gran personaz an la personn di Pap Franswa. E zot kone le Pap Franswa, li ti ena a ker le pov, le demini, le rezete, le migran, tou seki sibir bann inzistis. Ti ena sa a ker. E se pou sela ke, dan le siyaz de seki le Pap Franswa li finn donn nou kom enn eritaz, alor Legliz se le pov. Ki nou le, ki nou pa le, Legliz se le pov. Kan Zezi inn vini, li inn vini, tou so mesaz sete pou, dayer so premie mesaz dan Sin Lik, dan le sapit 4, kan li koumans so premie mesaz dan sinagog, li dir, "La bonne nouvelle est annoncée aux pauvres." Premie parol li dir, dan Sin Lik sapit 4. Alor, se pou sela ke, avek levek, avek tou le komite de bann pret ki otour levek, nou finn panse pou fer enn rankont pou ekout bann pov. Mo dir bien, ekout bann pov. Parski nou pa kapav dir nou pou fer sa pou bann pov, nou pou fer sa pou bann pov, me zot, zot ena bann solision defwa. E kan nou pa ekout zot, nou kapav dir nou pou fer sa pou zot, me nou kapav fer li mal e li pa reponn a zot latant. Se pou sela ke le 24 me, apartir de 9h30, o Kolez Lorette de Rose-Hill, 9h30 ziska midi, 1h, nou pou ekout bann pov dan diferan domenn, diferan ONG ki travay avek bann pov, par exanp, La Casa, ki okip bann toksikomann, bann dimoun ki dan lari, ki pena lakaz. Nou ena osi Drwa enn Lakaz, ki osi lit pou bann dimoun pou zot gagn lakaz desan, enn twa desan zot latet. Ladernie fwa nou ti enn rankont avek bann responsab de la NHDC, mo'nn soke kan mo tann dir ki ena 50 000 dimoun pe atann lakaz dan Moris. 50 000. Mo ti pe dir 30 000, letan le responsab dir mwa 50 000, mo dir mo seve drese lor mo latet. Alor, vous réalisez, kan enn dimoun li pena enn lakaz desan, kouma li pou kapav nouri so fami? Kouma li pou kapav donn so bann zanfan laposibilite pou kapav etidie? Kan enn lakaz kraze, pena lalimier, pena fasilite pou. Donk, tousala, nou pou ekout bann pov, le kri de pov. Pou ena osi ATD Quart Monde ki pou la. Anfin, ena plizier ONG ki pou la. Alor, nou pou fer sa le 24. E li pa pou aret le 24, parski osi pou ena an septam, pou lafet di Per Laval, se le zibile de pov. Hein, le zibile de pov an septam. An oktob, se la zourne internasional di refi de la mizer. Epi an novam, ena enn zourne ki konsakre a la mizer. Donk, li pou enn swivi pou amenn nou ziska fin novam, pou nou kapav, avek bann pov, avek zot kri, e nou pou gete ki manier nou pou avanse, pa nou tousel, me biensir avek lezotorite konserne, pou nou avanse, pou nou ed bann pov. E mo krwar bann pov merit ki zot gagn zot drwa, zot dignite. Alor, le 24, tenir bien sa dat la, le 24 novam, Rose-Hill, au gymnase de Lorette de Rose-Hill, de 9h30 ziska midi edmi, 1h. Mersi pou zot lekout, mersi pou zot latansion. Le Seigneur soit avec vous. Que le nom du Seigneur soit béni. Notre secours est dans le nom du Seigneur. Et que Dieu Tout-Puissant nous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Allez dans la paix du Christ. Bonne fête de travail à vous tous. Et voilà, le rendez-vous est pris pour le 24 mai pour les assises sociales convoquées par l'Église. Nous voilà arrivés à la fin de cette Eucharistie. Nous remercions la paroisse Notre-Dame des Anges Mahebourg pour cette belle célébration. Merci à tous ceux qui ont aidé à préparer cette belle et brillante liturgie. Merci de votre attention. Merci à la MBC, le studio Kapav pour la retransmission de cette célébration. C'était Arlene Esther Gérard au micro. Bonne journée et encore une fois, bonne fête à tous les travailleurs. À bientôt.